Enw Elfyn Davies Glancynin yn St Clair. Ni'n byw bron a bod yn y pentre ar ochr afon Glancynin. Fferm llaeth yw i, 80 o dda o gwmpas ni rhywbeth fel yna. Fferm fach, ni'n gynhyrchu tua 1000 o litredd y dydd. Ni'n dilyn ni'n fewn yn porfeydd yn byth. Dim ond porfa mae'r wartheg yn gael i fita. So nhw'n cael dim soia o Brazil, a dim llafur o Russia, a dim i fel yna. Amser ddysgu yma 50 yn ôl dros ni, gweud y gwir. O'n i moyn cael ffarm oedd yn dda i ni fyw ynddo fe, o'r ymgylch yn hyfryd. O'n i'n hoff iawn y coed, o'n i'n moyn nifer y goed. Oedd bwysig bywyd gwyllt yn cael lle i fyw hefyd. Byw gyda bywyd gwyllt, i gweud y gwir. Mae'r coed wedi cael ei gadw, mae'r cloddiau neu perthi wedi cael ei cadw yn yr hen draddodiad o'i bob 15 blynedd, 20 blynedd plygu. Maen nhw'n cael ei gadael wedyn i dyddi. Mae'n rhoi cysgod y gwartheg, mae'n rhoi lle i'r anifeiliaid i'r gwyllt i'r rhedeg i fewn yn y claw. Achos bod ni'n yn y porfeydd am byth, ni ddim yn aredig, dim, so ni ddim yn gallwn carbon ôl i'r awyr de. Ni'n cadw fo gyd yn y ddaear, a mae'r cloddiau hefyd yn cadw'r carbon i fewn. Mae 10% o gyfred y coed gyda fi, heb broblem achos maen nhw yn y cloddiau. Meddyliwch, mae bob llathed sgwar o glaw o berth. Mae tua 20 neu 10 ar 20 o goed yn tyddu na'n barod. Fel ni'n ffermio ar y tir fel porfa, ni'n defnyddio ffarmiad manywar FYM maen nhw'n galw yn unig. A na'r unig input, na'r unig werid i ni'n rhoi ar y caeau. A hwnnw'n mynd allan ar caeau sylwair, rhan fwyaf gyd, achos mae'r gwartheg allan trwy'r haf ar y caeau pori, a maen nhw'n wneud y job drosto iawn ddim, gweud y gwir. A os di hwnna'n cael ei gadw flwyddyn ar ôl flwyddyn, mae'r tir yn gwella, mae popeth yn dod mwy iach. I ni nawr ys 3-4 blynedd, i ni'n cynhyrchu fwy o sylwair o bob erw, na beth mae bobl yma yn gwerid chemical. Mae rhoi bwyd i bobl lleol yn bwysig i finne. Dwi'n credu i fewn cadw popeth yn lleol. Llaeth yn cael ei gwerthu llaeth i Carwyn yn Caws Cennarth. Ni'n gweithio caws yn hunain a iogwrt. O fanir byddwn ni'n gwerthu llaeth hefyd i bobl lleol. Bydden nhw'n gallu dod i'r fferm, casglu'r llaeth a wedyn mynd at yma fach o gaws neu iogwrt gyda nhw. A hefyd ni'n wedi dechrau cynhyrchu cyffur. A mae hwnnw wedi troi mas mwy poblogaidd a ddim byd arall gweud y gwir. Licsen ni byddwn ni lle ddod mewn a fwy o bobl y gymuned i ffermio. Licsen ni byddwn ni'n gallu cael rhywun i wneud tyma bach o tyddi llysiau, tyddi horticulture yn rhywbeth. Dwi eitha bolon rhoi dweud rhywun dechrau busnes bach fe hynny. A dwi'n siŵr bydde fe'n dod â gwaith yn lleol. I fi, bod fi ddim yn dilyn neb arall, bod fi'n gallu creu amgylch o'n gwmpas ni trwy'r cadw'r coed, cadw'r cloddiau, cadw'r gwartheg fel maen nhw fod. Ystyr ffarm wedyn ni yw creu bwyd. Maen nhw'n siarad beth bwydo'r byd, ond dwi'n credu mae'n well ni bwydo bobl yn hunain gynta, a os oes rhywbeth yn drosto, yn sbarde, wel,
mynd y gem bach yn bellach. Ffarmon naturiol iawn, a dwi'n credu fydde mwy o hyn yn cael ei wneud. Bydde lywer gwell i'r amgylchiad a lywer gwell i'r byd, gweud y gwir.